Ba ndolo o Kristo Yesu, ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bon bwa wenge di malalanga o kalata bebolo bepasi bao belonde beba nyemba botia mwalalu na samba na tena mwalalu na dibua. Ndena di malangamo esele biso dilonge mwenge nomba bibweya beba dibongola djeme alam lende Yesu dale diba. Dibongola djeme alam lende Yesu dale dibam tonjanula kisenamo bolongi bwa bosimako tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko Munienge mumatimbeya nde Yesu e obwindeya diolamdisimasaye o ilonda to ompupe tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko malema Yesu matingam eyalaume mudima toba toba sombendemba Yesu etemba dipita tonjanu ben yene yoto asilongi omukoko asilongi omukoko. Amen. Bebolo baba mloloma bepasi beba miemba botia mwalalo na samba na tena mwalalo na libwa otenetila bena nde basengi nonika na mo esolo babo omulema na babo bakwalane Petro na bane bamlolomana abona te dibole eneye na Petro akwalane babona binyo atele monyanyu te adubisabe odinala Yesu Kristo na lolakisabe miobe ndelo mende kusa jabe ala mudi musangi. Ebanja dikaki lende lanyu na la bana banyu na la bese bena betum bena sango lobalasu amende no bele. Amen. Bona tete na bona yeye. Yene pasa kalati malende biso tobo tobo neni basengedi be yala loba ena Petro apusele no batimbino tapa be o milema mabu din tapa be diboli babo milema miyuwa be nde babwanyongi na mambo meibe pe kakwa o nyolani kande bawedino opo odimene la baise nje emapule na babo pe bawele bene dongo na mudi musangi. Bona tete na bona yeye. Tona tena nini mponda wenge ebob senyolo na o mbusa belangwedi moto moto baba batapa be tobo tobo yene beponda iwo bapule dubise. Nde moto ena pe awele o kwala na Beni betɛ́mɛ́di ɓé nyáŋgi ó póndá wɛ́ŋgɛ. Lambo lá ɓosó lá e ndé ná jǐta lá ɓáɓená ɓá maseŋgɛ́ eyala wɛ́ŋgɛ ɓá tá ɓá máseŋga mɔ́ kíɛlɛ. Jǐta lá ɓáɓená ɓá maseŋgɛ́ eyala wɛ́ŋgɛ ɓá tá ɓá ke kaɓolanɛ mɔ́ ɓá súwéá ó limɛnɛ lá klasi ɓá kwádinɔ́ ná ɓá e masísánɛ́lɛ́ pɛ́ jǒkwa ó ɓosó. Nyay nyéná yá púla jukeya lá tóɓótóɓó na juŋga lá tóɓótóɓó lá mudi ná ɓáɓená ɓá mɔŋgɛlɛɛ́ bíáná ɓá bíya tɔ sɔ́ ɓó je níka ɓá kwálanɔ́ ɓá wɛlɛ óɓɛ́ nyay ɓá matimbeyanɔ́ ɓá saká pɛ́ ó nɔŋgɔ taŋgá lá penya. Ó dínɛ́ toŋgo, eɓolé dá póndá e wá ndoŋgɛ́ lá ɓato ó mambo méyoɓo ó dikala diwɔ́lɛ́ ná tɔ ó téte na eɓasi tɔ ó téte na mwembá mwá lóɓa, ɓɛ́nɛ lá saŋgó lá e mwenya búka ɓɛ́nɛ lá mudi musaŋgi. Njé pɛ́ é māɓeŋgɛɛ́ ndé nyáŋgisɛɛ́ ŋgínya ɓeɓoló ɓá mudí ó téte na mulɔ́ŋ mwá ɓadúɓedi. Kapɔ́ ka njé ó minyá má kwaŋ, Kristo á tá nɔ́ a búpá áɓɛ́ ónyólá muwasó mwá tambú tɔ mwá jalá ɓwǎm̀, níka e díá pɛ́ ónyólá wɛ́ŋgɛ. Kapɔ́ ka póndá kwaŋ, ówɛ́ní ɓaɓoledi ɓá lóɓa, ɓáɓéná ɓá tá ó mwembá ó ndáɓo á lóɓa, í prísi índɛ́nɛ, í tá nɔ́ í máɓɔ́lɛ kɔlɔŋgɔnɛ mbaɗa wásē na myanu mábū má njóŋgá ónyólá sáɓaŋganɛ lá ŋgínya ábū níka pɛ́ ndé ó póndá wɛ́ŋgɛ mambo ménɔ̄ mlemlem. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ é mapúlá bisɔ́ mudi músaŋgi. Ndé yétɛ na mûn mudi músáŋgi, seŋga lɔ́ŋgɔ́ lá eyala, ó búnyá tɛ́, dí sí wánɛ diwaá mɔ́, é tɛ́ŋgɛ̂ne ná ó swɛ́ nyóla ŋgɔ, póndá pɔ́ jombwɛ́ na játɛlɛ́ ɓá sí ɗoŋga mɛ́n. Nyana mambo mɔɔ́ má díá méná moto é nɔ́ ɓáŋga ó jombwɛ́ méná ónyólá áō a tití púla ó játɛlɛ́. E túm tɛ́ má mambo ménɔ̄, yé ɓeyédí é mapálɛ́ ndé mudi músáŋgi nyay ná tɔ ndɔ́tí nyá tápaɓɛ na mɔ́ e sí mawɛlɛ́ pɛ́ óɓɛ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ é mapúlá bisɔ́ mudi músáŋgi. Mú íbúsee tɛ́ bisɔ́ é mapúlá ná dí púlisɛ mɔ́, é mapúlá ná dí wase mɔ́. Tatan jombwɛ́ na játɛlɛ́ níka e tití lambo lá póndá muká ɓeɓotédí ɓá mítin tɔ lambo lá búnyá ɓɔɔ́. Níka nyaŋgámɛ̂n nímɛlɛ nyólo son mínyá mí lálo. Mínyá samba ónyólá ánjé kɛ́m mwǎ ɓá míyá na ɓɔɔ́ tɔ búkana níka. Nde sɛ́ tɔ ó téte na mlemlem mákekisɛ, wɛ́ŋgɛmɛ pɛ́ dí mapúlá. Epólo yé ó ɓoŋgwaní póndá, é siɓɛ́ mɗésí mwá tóɓótóɓó. Ndé ɓonsanɛ yétɛ́ na elɔ́ŋgi é tití bisɔ́ ɓɛɓɛ tɔ jaɓeya lá mbáki. Ɓonsanɛ lá meyéŋgé méná jé nánɔ́ dí wɛlɛ́ kusa ó nín mbadi tɔ nínɛ́. Méná mí maɗaŋgwanɛɛ́ bisɔ́ ní ŋgeá dí máɓwánɔ́ nyɔŋgi. Di ɓɛ̂n yɔ́ŋgá mudi músáŋgi. Nyana jukea lá mudi músáŋgi ndé lá pɔŋgɛɛ́ diweŋgísá, sɛ́ tɔ lambo dí pɛ́pɛ́. Sɛ́ tɔ dibíɛ́ lásu, sɛ́ tɔ misɔŋgí másu, sɛ́ tɔ sɔ́ŋtanɛ lásu, njé é māpɔŋgɛɛ́ diweŋgísá ó téte na ɓona Kristo na ɓá ɓá tití ɓona Kristo yé ndé mudi músáŋgi. Mú tití pɛ́ tɔ lambo lé nɔ́ máwándanɔ́ nyɛ́ ó lásona póndá ndé ómbúsá pondó kwánákɛ́ músɛ́ ja ó toŋgo láō na malá bupɛ Manɛ mambo mutɛngɛ́ ndé tɛ́ bisɔ ó betíkán ɓá malɔŋgɛ́ másu ɓɛ́sɛ̄. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ dípúlisɛ mudímu musaŋgi. Na tɛɛ díseŋgáná mú búsedi bisɔ́, díseŋgáná mú latí na bisɔ́, jɛ́nɛ́ njéyé ná mú ɓodínɔ́ toŋgoya na bisɔ́. Toɗeŋgɛ di mokwa ó bia sábaŋganɛ mɔ́ ó tete na sú, eɓanja di sí sábaŋganɛ tɛ́ mɔ́. Mú ɗoŋgámɛ́ pɛ́ ó búsa na mɔ́mɛ́nɛ́. Na tɔ́ndi jɔ́ŋgɛlɛ, njé ná Pétro á tá nɔ́ á kusa. Ndé mjǔm pɛ́pɛ́ di mɛndɛ́ nyuŋgumɛ mɔ́ toɓotoɓo. Papá lóba á ɓee bisɔ́. Ná dí nɔŋgɛ níka mwenya, mwasó mwá kusa pɛ́pɛlɛ lá mudi musaŋgi ó loŋgɛ́ lá moto tɛ́ ó dina lá Kristo Yesu. Amen. Tete na mabola wa masoma onyola yene yala wa abedi no biso na mabola masoma nyole wa ya lunge ya ya asango wa momene owele o jala be onja ya tumba longo odina la Yesu Kristo. Di ben nyonga mudi musangi. Muna sango ma ben nyonga mudi musangi. Na ben nyonga mudi musangi. Muna nyangwa ma ben nyonga mudi musangi. Na diwele pendi be ojala tane oja kotone la babena bakusi mudi musangi bakasa pe mo nde banongo ngaba o dangwa olonge tungu ya na mo. Tete lobala ndedi mun mudi mongo nde na masoso menowa na wabe mikusa na bana banyue mwende bola tonje mabolise maboa mese meyo bona mamudi odinala Kristo Yesu. Na masoso me owa tete onyola ndabo asunyambia te. Moto te otete na ni ndabo nde bese nduta na dibwenja ya mudi mongo musangi. Na mabele wa onyola mwemba mongo. Mwena mbei yɔlɔmɛ kekisɛ to nyai na nyaya mpungu baben nonde beteledi o pasa mudi musangi. Bolana munge otete na tumba longo. Muno dongo otete na mwemba mongo tele winda moi. Tele winda moi. Mudi mongo musibe bana bongo. Abea babodi njabea. Bola babo jabea la shwela nyolo bola bisomo. Njeye mwenya olonge yete na disi benwa. Njeye mwenya okwala na je Christian yete na disi boti sabe mudi musangi. Amudi musangi mwalonge. Tuse ebolango. Tuse ebolango. Amudi musangi mwambale. Tuse ebolango. Tuse ebolango. Odinala Yesu Kristo sangwasu. Amen. Momene tete atinde mama omoyanyu ana msebinyo. Odinala tete muna na mudi musangi. A poisote o muka adolinde bo manemba na botisa be na mbotau na tem nasim o mayamau. Tonja nuben yene yoto asilongi o mukoko asilongi o mukoko. Amen.